Buenas tardes, nosotros somos el Club de Lectura de Junquera y os vamos a contar historias de ratones de Arnold Lobel. Mejor que eso, os contaré 6 cuentos, uno para cada uno, si me prometéis dormiros en cuanto acabe. Sí, nos dormiremos. Os voy a contar el cuento del Pozo de los Deseos. Una vez una ratita encontró un pozo de los deseos y pensó, ¡qué bien! Así podré conseguir todo lo que desee. Fue al pozo, tiró una moneda y formuló un deseo. ¡Ay! Dijo el pozo. Al día siguiente la ratita volvió. Tiró una moneda y formuló un deseo. ¡Ay! Dijo el pozo. Al día siguiente la ratita volvió otra vez y pensó, me gustaría que este pozo no dijese ¡ay! ¡Ay! Es que me hace daño. ¿Qué haré? Así mis sueños nunca serán realidad. Y la ratita se fue a casa llorando. Cogió la almohada de su cama y la ratita volvió otra vez junto al pozo. Tiró la almohada, tiró una moneda y formuló un deseo. ¡Ah! Esto es otra cosa, dijo el pozo. Bien, dijo la ratita. Y a partir de ese día todos sus deseos se hicieron realidad. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Yo voy a contar la historia de dos ratoncitos que se llamaba Ratón muy alto y Ratón muy bajo. Érase una vez dos ratoncitos que eran muy amigos y se llamaba Ratón muy alto y Ratón muy bajo. Y Ratón muy alto decía... Hola, ratón muy bajo. Y Ratón muy bajo decía... Hola, ratón muy alto. Les gustaba ir a pasear juntos. Un día fueron de paseo por delante de un jardín y Ratón muy alto decía... Hola, pájaros. Y Ratón muy bajo decía... Hola, raíces. Se iban a pasear por un jardín y Ratón muy bajo decía... Lo he dicho al revés. Ratón muy alto decía... Hola, flores. Y Ratón muy bajo decía... Hola, raíces. Paseaban por una casa y Ratón muy alto decía... Hola, tejados. Y Ratón muy bajo decía... Hola, sótano. Empezó a llover y los dos ratones se fueron a refugiar. Pasaron por una casa, se metieron a una casa y en la casa el Ratón muy alto decía... Hola, techos. Y el Ratón muy bajo decía... Hola, suelo. Ya corrieron hacia la ventana y Ratón muy alto cogió a Ratón muy bajo para asomarlo por la ventana. Y dijeron... ¡Hola, arcoíris! Los dos juntos. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Bueno, yo os voy a contar un cuento que se titula Ratón y los vientos. Había una vez un ratón que se fue a navegar en su barco, pero no había viento y el barco no se movía. ¡Viento! ¡Anda, ven y sopla para que mi barco pueda atravesar este lago! Ok, aquí estoy, dijo el viento del oeste. Y el viento del oeste sopló y sopló y el ratón y el barco volaron por los aires y fueron a parar al tejado de una casa. ¡Viento! ¿Qué pasa? Aquí estoy. ¿Qué quieres? Dijo el viento del este. Anda, ven y sopla y baja mi barco de esta casa, dijo el ratón. Entonces, viento del este sopló y sopló y el ratón, el barco y la casa volaron por los aires y fueron a parar a lo alto de un árbol. ¡Viento, ven y sopla y baja mi barco de esta casa y de este árbol! Volvió a gritar el ratón. ¿Qué yo? Aquí estoy, dijo el viento del sur. Entonces, viento del sur sopló y sopló
Y el ratón, el barco, la casa y el árbol volaron por los aires y fueron a parar a lo alto de una montaña. ¡Viento!, volvió a gritar el ratón. ¡Ven y sopla para que baje mi barco de esta casa y de este árbol y de esta montaña! ¡Oh, je suis là!, dijo el viento del norte. Entonces el viento del norte sopló y sopló, y el ratón, el barco, la casa, el árbol y la montaña volaron por los aires y fueron a parar al lago. La montaña se hundió en el lago y se formó una isla. El árbol cayó al lado de la isla y le brotaron flores. La casa cayó al lado del árbol y una señora se asomó por la ventana y dijo: ¡ay, qué sitio más bonito para vivir! ¿Y el ratón y el barco? Pues el ratón y el barco siguieron navegando y, colorín colorado, este cuento se ha acabado. Os voy a contar el cuento del viaje. Había una vez un ratón que quería ir a visitar a su madre. Entonces se compró un coche y se puso en camino a visitar a su madre. Viajó, viajó y viajó, viajó y viajó hasta que el coche se deshizo en pedazos. Pero al lado del camino había un hombre vendiendo patines. El ratoncito se compró un par, se los puso, patinó, patinó y patinó, patinó y patinó hasta que se le salieron las ruedas. Pero al lado del camino había un hombre vendiendo botas. Se compró un par, se las puso, caminó, caminó y caminó, caminó y caminó hasta que le salieron unos agujeros enormes a las botas. Pero al lado del camino había un señor vendiendo tenis. Se compró un par de tenis, se los puso. Corrió, corrió y corrió, corrió y corrió hasta que se le rompieron los tenis. Entonces el ratoncito se quitó los tenis. Anduvo, anduvo y anduvo, anduvo y anduvo hasta que los pies le dolieron un montón y ya no podía ni dar un paso. Pero al lado del camino había un hombre vendiendo pies. Se quitó los pies viejos, se puso los pies nuevos y corrió lo que le quedaba hasta casa de su madre. Cuando llegó, la madre se puso muy contenta. ¡Ay, qué bien, hijo, qué bien! Se abrazaron, se besaron y le dijo: «Tienes buena cara, hijo. ¿Y qué pies más bonitos tienes?» Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Pues ahora, ratoncillos, os voy a contar el cuento del viejo ratón. Había una vez un viejo ratón que le encantaba salir todos los días a pasear. Al viejo ratón no le gustaban nada los niños. Cada vez que veía uno por la calle les gritaba: «¡Fuera, pequeños monstruos!». Un día el viejo ratón fue a dar su paseo y de repente se le rompieron los tirantes y se le cayeron los pantalones. Unas señoras pasaban por allí. «¡Socorro, socorro!», pidió ayuda al viejo ratón, pero las mujeres al verle solo chillaron: «¡Se le han roto los pantalones!», y se fueron corriendo. El viejo ratón fue corriendo a su casa. «¡Ayúdame!», le pidió ayuda a su mujer, pero su mujer al verle solo dijo: «¡Qué ridículo estás en calzoncillos!», y le dio un golpe en la cabeza. El viejo ratón se puso a llorar. Unos niños pasaban por allí. «Oh, pobre viejo ratón, nosotros te ayudaremos. Toma un trozo de este chicle. Verás que esos pantalones nunca más se te volverán a caer». ¡Ah! «¡Mirad! Este chicle es genial. Estos pantalones nunca más se me volverán a caer». Esos pantalones nunca más se le volvieron a caer. Y desde aquel día, el viejo ratón, cada vez que se encuentra con un niño, es muy amable. Y colorín colorado, este cuentecillo se ha terminado. Yo os voy a contar la última historia de los ratones. Se titula El baño. Érase una vez un ratón que estaba sucio, muy sucio, sucísimo. Se metió en la bañera, llenó la bañera, se bañó, pero el ratón seguía estando sucio, muy sucio, sucísimo, y dejó que el agua saliera de la bañera. El cuarto de baño se llenó de agua.
pero el ratón seguía estando sucio, muy sucio, sucísimo. Así que dejó que el agua saliera por la ventana. ¿Qué ocurrió? El agua inundó toda la calle, pero el ratón seguía estando sucio, muy sucio, sucísimo. Así que dejó que el agua entrase a la casa de al lado. Y en la casa de al lado los vecinos gritaron: ¡Cierra el grifo! ¡Ratón! ¡Nosotros ya nos hemos bañado hoy! Así que el ratón se volvió a mirar, pero se veía sucio, muy sucio, sucísimo, de tal manera que dejó que el agua siguiese saliendo y la ciudad entera se inundó de agua. Los vecinos de toda la ciudad gritaron: ¡Cierra el grifo! ¡Ratón, que ya estás muy limpio! El ratón, ante esos gritos, comenzó a mirarse y dijo: ¡ay, qué bien! Se puso contentísimo. Es verdad, estoy ya muy limpio, estoy muy, muy limpio, limpísimo. Así que se cogió una toalla, se frotó, se secó. Él estaba tan contento, la ciudad estaba empapada, mojada, todo el mundo mojado. Pero él, contento, seco, se fue a la cama y se durmió. Pero, moraleja, hay que estar muy limpio, hay que bañarse, pero no se puede gastar tanta agua. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. ¿Hay alguien despierto? Buenas noches, hijos míos. Os veré a todos mañana por la mañana. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.